بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана а цӀано еш дуьйцуш дара вай, 27-гӀа долу хьадис ду вай окху чохь а, Ӏумдатул Ахькам чохь. عن أبي هريرة رضي الله عنه سمعت الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: الفطرة خمس, аьлла Делан Элчано, الفطرة خمس أو خمس من الفطرة, аьлла кхечу риваятехь деана, пхи хӀума ду шуна Дала адаманна, адаман цӀано ярх лаьцна Дала чудуьллина. Пхи хӀума ду шуна аьлла. И Дала массо а хьекъал долуш волу адам хуьлийла, я хьекъалла, я тӀигалдалаза долу, я окху дуьнен чохь доьшуш долу фасадо, и шен фитрат хийцаза волуш волу саганна Дала чудуьллина пхи хӀума ду хьуна аьлла, цӀано ярх лаьцна дуьйцуш. И пхи хӀума а Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь дийцина иза, иза а массо а элчанна Дала амар деш хӀуманаш ду уьш аьлла. Массо а элчанна амар деш хилла хӀуманаш ду уьш аьлла, цӀано яр, дегӀан цӀано яр. Именно гигиена, личный гигиена яр. ТӀаккха и пхи хӀума ду кхо хьахдинарг, Сахьихь Муслим чохь 10 хӀума а хьахдина уьш, и цхьа ограничение йолуш дац яр, обязательно пхиъ бен ду шуна, кхидӀа а дац шуна аьлла дац яр. Муслим чохь а 10 деана ерш, тӀаккха цхьаболчара и хьадис гӀийла ду аьлла, но и хӀора отдельно хьадисашкахь цхьацца хӀуманаш деана, но окху цхьана хьадисехь деанарг пхи хӀума ду-кх. Пхи хӀума ду яра, иза цӀано ярх адаманна оьшуш хӀуманаш ду ерш. Уггар дуьххьара цо хьахдинарг الختان аьлла цо. الختان, хадор ду яра. Хадор ду яра, иза а дуьнен чу ма ваьллехь, бер дуьнен чу ма деллехь, боьрш бер дуьнен чу ма деллехьа, хадо дезаш ду иза а, Ӏеламнаха юкъахь къовсам бу иза ваджиб ду я суннат ду аьлла. И дукхах болу Ӏеламнаха тӀехь берг иза а, иза ваджиб ду аьлла ду, иза хилла валлалц хадо везаш ву аьлла, и кӀант. Хилла валлалц хадо везаш ву иза, и цул тӀаьхьа, и цхьаболу Ӏеламнаха, зудчунна ваджиб ду аьлла иза, амма дукхах болу Ӏеламнаха аьлларг зудчун суннат ду аьлла иза. Зудчун суннат ду, ваджиб дац, иза а зуда хадош хилахь а, цунна хьашт долчу агӀор хадош ю иза, массанхьа хадош яц бах иза. Масалан, цхьайолу пачхьалкхаш хуьлу бах иза, зуда хадо хьашт оьшуш йоцуш. Амма Ӏарбошна юкъахь а иза даьржина ду, иза хадош ю, иза а Ӏеламнаха, дукхах болу Ӏеламнаха дийцинчу цуьнца иза суннат ду тоже. Суннат ду йоӀ хадор. Амма боьрша сага, и кӀанта, иза хадор ваджиб ду, иза хадо везаш ву, иза цо дас-нанас ца хадохь, цо ша воккха хилча ша хадо везаш ву. Иза а ИбрахӀиман тӀера, Ӏалайхиссалам, хьадогӀуш суннат ду иза. ИбрахӀимса шена амар хьа ма деанехьа, цо ша шена и дакъа дӀаеккхина. Цул тӀаьхьа والاستحداد. الاستحداد, шолгӀа дерг истихьдад ду, иза а бехке меттиг цӀанъяр ду. Бехке меттиг цӀанъяр ду, иза боьрша сагана а, зудчунна а шинне а тӀедужуш ду. Иза а лезвий царна даш ду, лезвий царна даш ду, иза суннат дерг муха ду, истихьдад бохург ду, дӀаяшар бохург ду иза. ДӀаларгар дац, дӀаяшар ду. Цундела, иза а Делан Элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, деана ду, аьлла, бехке меттиг шу ерш. Бехке меттига 40 дийнал тӀехъялийта йиш йолуш яц иза, дӀа цӀан ца еш. 40 дийнал Делан Элчано хӀоттийна болу барам 40 ди ду. 40 дийнахьа кхин сов вала йиш йолуш вац иза, и меттиг цӀан ца еш, и бехке меттиг цӀан ца еш. Цул тӀаьхьа, قص الشارب деана, кхоалгӀа дерг قص الشارب ду, мекх дӀадаккхар. Мекх дӀадаккхар, цӀано ярх, цӀано ю иза, и мекх дӀадаккхар, и къас аьлла деана, дацдар, и мекх дацдар аьлла-кх цо. И мекх дацдар а ваджиб ду, иза тӀехдалийта йиш йолуш дац, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь аьлла: «من لم يأخذ من شاربه فليس مني», аьлла. Шен мекх дӀатухуш воцуш волу боьрша саг шех вац шуна аьлла. Иза цунах билгало ю вайн, иза цо тӀехдалийтахьа, дукха сов тӀехдалийтахь, эрча далийтахь цо и мекх, иза даккхийчарах къа дуй билгало ю иза. И сов тӀехдалар Ӏеламнаха дийцина, иза а хьан баг чу вахьа кхочуш хила йиш йолуш дац и мекх. Хьан мотт тӀе, хьайн оцу балда тӀе вахьа долуш хила йиш йолуш дац, иза а балда тӀе вахьа далале, дацдан дезаш ду иза. Балда тӀе вахьа далале, если хьуна иза, хьан доккхал хьуна дацдан ца лаахь, бугӀера муха дича дацо дезаш ду иза. Хьуна лаахь ца лаахь, бугӀера дацо дезаш ду, балда тӀе вахьа дала йиш йолуш дац иза. Хьоьца кхечу хьан риваятехь деана, хьоьца яа ма яийталахь цуьнга аьлла. Оцу мекхиг. И цундела и мекх а дӀадаккха дезаш ду, тӀаккха и дӀадаша дезаш дац и мекх. ДӀадаша дезаш дац иза. ДӀадаккха дезаш ду иза. Доккхийла ахь иза тукарцани, доккхийла ахь иза машинкицани, или лахдойла ахь иза тукарцани, дӀадаша дезаш дац иза а, Цхьаболчара магадина дӀадашар а цхьацца риваяташкахь деана аьлла Делан Элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма дукхахйолу лиъна йолу риваяташ Бухари, Муслим чохь ялх-ворхӀ хьадис ду тайп-тайпана мекх дӀадаккхар лаьцна дуьйцуш. Мекх дӀадаккхарий, маж дӀахецарий лаьцна дуьйцуш. И цу юкъахь массо а меттехь деанарг мекх дӀатухийла аша, мекх дацдойла аша, мекх лахдойла аша аьлла деана мел йолу риваяташкахь, амма дӀадашийла аьлла, конкретно, да, истихьдад муха дара, и бехке меттиг дӀаяша аьлла деана, аци мекх ца деана, мекх дацде аьлла деана. И цундела мекх дацош ду, иза дӀадошуш дац. Цул тӀаьхьа такълимул азафир, диълагӀа дерг такълимул азафир ду, иза мӀараш дӀаягӀар ду. МӀараш дӀаягӀар ду, мӀараша а дӀаяха йиш ю, иза а ваджиб ду, иштта тӀехъялийта мегаш дац, цигахь а барам 40 ди ду, мӀарашна а 40 ди ду, акха вай дуьйцуш долу мел долу хӀуманна а 40 ди барам бу. Уггар тӀехвала йиш йолуш дерг 40 ди ду, цул тӀехвала йиш йолуш вац бусулба саг. 40 дийнал тӀехвала йиш йолуш вац, тӀехвалахь иза уже къа чохь хир ву, иза а боьха лелачарах бусулба саг хир ву. Цул тӀаьхьа натфул ибит ду, пхиълагӀа дерг а тӀема кӀелара чо дӀабаккхар. ТӀема кӀелара чо дӀабаккхар ду, иза а ваджиб ду, иза тӀехдалийта йиш йолуш дац, иза боккха хилийта йиш йолуш бац, но Делан Элчангара деанарг цу хенахь цара оза а бай хьабоккхуш хилла бай тӀема кӀелара чо. Натф аьлла деана цигахь, натф бохург хьаозабар бохург ду. Вытягивание или и хьаозийна хьабаккхар ду-кх иза, дӀаяшар дац иза. Иза кхузахь дерг суннат ду иза, сунната тӀема кӀелара чо озийна дӀабаккхара суннат ду иза а, шен галаш дацахьа, дӀабаша мегаш ду, я яццо мегаш а ю. Иштта а, яра хӀинца деана долу пхи а хӀума цӀано ярх дара иза. Именно шен дегӀа тӀехь йолуш йолу цӀано юй, и чо дӀабаккхар. Цхьа Ӏеламнаха хӀунда дуьйцу иза, тӀема кӀелара чо дӀабеккхича, тӀема кӀелара хьожа ца йогӀу бан, боьха хьожа ца йогӀу. ТӀаккха иштта а гӀаш юкъахь йолуш йолу, бехке меттехь йолуш йолу чо, цо наджасаташ гулйо, тӀаккха боьха хьожа а гулло цунах. ТӀаккха иза хада ца вича, беран хуьлуш дерг иза ду бан, хада ца вича а, оцу чкъор чохь боьхалш гулло бан. Цунах а лазарш кхета бан нахана. Иштта хӀу хӀинца мел хьахдина долу хӀума а, мӀараш кӀелахь а иштта боьхалла хьалагулло, тӀаккха и мӀара яххелча, хьан меттехь чкъоран тӀе хи а кхетар дац ахь ламаз оьцучу хенахь, цундела цунах а хьуна хьан ламаз эцар кхочуш хир дац. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина кхера 1400 шо хьалха. 1400 шо хьалха Делан Элчано акха Ӏарбошна юккъехь Ӏаш волушшехь, цхьа а цивилизаци йоцушшехь, цхьа а хӀума а доцушшехь, Делан Элчано 1400 шо хьалха дийцина ду я хӀуманаш. И цундела вайн билгало ю, Делан Элчано и шегара ца дийцар, Дала вахьдорсина дин хилар, и Дала вайн бина болу хаам хилар иза, иза а вай динна мел долу цӀена долуш долу хаза хӀумане вай дино кхойкхуш ду вай. Мел долу цӀена долуш хаза долуш долу хӀумане вай дино кхойкхуш ду вай, вай жоп делчхьани. Валхьамдулиллахи раббил Ӏаламин.